Agdar tayo iti himno iti panagdaydayaw. Idaydayaw da ka o apo gapu ta insalakan nak kat di mo impalubos nga agragsak dagiti kabusor ko. O apo, agyos ko, imasuga katulungan na, kitsi ka pinaimbag na. O apo manipod iti tanem inaon nak, inkuyog na kadagiti mapan iti mangliwliwa nga abot ti baba ngam insublim daytoy biyag ko. Datayo amin. Ikan tayo, iti panagdaydayaw, iti apo, dakay ang mapagtalka na tattao na, lagipen ninyo, dagiti narami, iti nasantuan, kitagiyaman kayo, kenkwana. Kararag tayo.
Agtultuloy kami, O Diyos, nga umasideg iti sangwanam. Agtultuloy kami nga agyaman iti daytoy nga aldaw, iti panang paay mo, iti barumanen nga biyag, barumanen nga pigsaw, Apo, tapnon umay kami, agdaydayaw ken ka. Dawaten mi, iti Santong Espiritum, O Diyos, nga isukadi iti makipagbabaet, iti sagtunggal may sakada kami. Kadi, O Diyos, ti agsa anak mo nga aramatem. Sika kadi, O Diyos, iti makita mi, iti biyag na. At kang runana, unay, O Diyos, lukatam kadi, dagiti puspuso mi, nga dagiti kadi, manggagan mi nga sasom, O Diyos, isu iti pagbiyagan mi, kan isumot, iti taraon, iti kararawami. Kan nagdaydayaw mi, kat agarik. Kunani Yahweh, ita umay kayo taglilinawag tayo. Nalabaga iti manuga po iti basol, ngam dalusan kayo agingga nga agbaling kayo anapu daw akas iti kapas. Uray no nalabaga iti mansayo, pumudaw kayo akas iti poraw a delana. Aramatan tayo nga rod, dayto akanito iti pinaulimek a confessar. Agtugaw tayo kakabsat. Kitno siya sinuman kada kayo, iti kaadda kabailan na agparintumeng kadagiti nairanta nga pagparintumengan dita sangwanan iti tugtugayo. Ket mabalin na nga aramiden daytoy kabayatan iti panagtuktukan na linaay daytoy nga organista tayo ket ipeksa tayo ken Apo dagiti banbanag tapnon iti kasta mayan nurot tayo ken kuana. Kararag tayo. Managparabor kenayat unay nga amami, anong ipaay tibugbugtong nga anak mo. At to'y kami manan na damaw-dawat ti kaasim mapamakawan kadagiti adu paglablabsingan mi. Pudno Apo, isungag bababawi kami tapnon mayan nurot kami ti pagayatam. Babaan iti panangdalus mo kadagiti puspuso mi. Wena po inaton mi nga rod, iti bibiyag mi kan ka amang namnama. Babaan iti panakabalin tinasantuan nga espiritum, ket maaramid mi iti agayat kadagiti padami, akas panagayat mi ken ka. Amen.
naimbag ken nasalunat, naragsak, nasayaat, anya pay, narambak ngagsapayo amin kakabsat. Kitintayo nga rod pasangbayan iti tunggal maysa no sa dinuman adipaar iti luglugar nga naggapuan nyo. Kakabsat ko itinagan iti Central United Methodist Church asilulukat akan kanayon tapno itintayo panagigimong akastoy ket mapadasan tayo iti pudpudno nga rag-o no kasano nga rinepet tayo o rinepet na tayo iti nasantuan nga Espiritu tapnon umay makipagmaymaysa. Isu nga rod nga tiingkan mangpasangbay kada kayo iti daytoy nga gimong iti Ilocano sirarag-o siraragsak nga mga klon kada kayo amin. When kakabsat ko kastamot no kasano iti panang pasangbay tayo, when no panang kablao tayo iti tunggal maysa nga daditoy ket kayat kumat o kayat tayo mat nga kablaawan. Dagiti awan kada tayo wenno awan iti gundaway da nga makipagmaymaysa kada tayo no mampay kasta. Amu tayo launay nga dada kadagiti pagtainganda. Itinagan manen daytoy nga gimong ti Ilocano kakabsat mi nga da kadagiti pagtaingan. Adtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo tinaragsak ken narambak nga bigat iti Domingoyo. Ken kastamot dagiti kakabsat nga da sa bali nasyon. Dagiti da iti balasyo na ti taaw. At iti kami nga sirarag o ken siraragsak ang magkabkablaaw met kada kayo. Iti natal na nakapia ken naragsak nga orasyo amin dita. Isu nga tinagan iti Central, itinagan daytoy nga gimong iti Ilocano nang nangruna iti napateg kana santuan nga nagan na po tayo nga Jesucristo naragsak ken naimbag nga aldawyo. Wen kakabsat kaya tayo nga kablawan dagiti anak ni Apo dagiti kakabsat nga simbangbay iti panagkasangay na ken kastamot dagiti aldaw nga simbangbay kadagiti kalaysada. Dagitoy kakabsat dagiti anak ni Apo ngagkasangay iti daytoy nga lawas. Ayan. At datta ni kabsat nga John Jeffrey Kabugon. Ayan. Mabaling ka nga tumakder kabsat. Palakpakan tayo. Ayan. Happy birthday kanyam. Ayan. Ken dagiti daddo bapay kakabsat. Ayan. July 5. Kaslad nga may samay-saanen nga basahin nam amin. Ngem amu tayo no siya sino dagitoy nga kakabsat. At data ni Lady Jane Lacerna dakat yu kabsat. Ni kaslaawan. Happy birthday. Nagitadan kakabsat. Isu nga tinagan daytoy nga gimong tayo nga sirarag o ken siraragsak ka mangkabkablaaw kada kayo. Itinarambak ken naragsak ka panagkasangayo kakabsat. Ken kastamot narambak nga aldaw iti kalaysayo. Tungadtoy kami nga mangkabkablaw kada kayo ken isarasarunumi dagiti kidkid daw mi ken karkararag mi. Nga sapay kumata ni Apo Dios baben iti nasantuan nga Espiritu na ket isu iti maadda kada kayo kabayatan iti panangdaldalyasat yumanen iti baro abiyag, baro atawan nga isot impaay na kada kayo. Kung nanangarabit Ingles, happy birthday and happy wedding anniversary. God bless you all. Kahit kulay nga ipakaamu kada kayo kakabsat nga intanumay nga Sabado. July 9 ket addanto masangay nga meeting ti konseho.
Isu nga si kayo nga kakabsat mi nga adaan pwesto nga membro iti konseho iti daytoy nga tawen ket namnamaen mi iti kaaddayo iti daytoy nga aramid iti konseho tayo. Ken kastama tento no July 16 addanto mabuangay to manen wenno maaramid nga special charge conference. Umayti district superintendent tayo ditoy tapno nyaman nagitibanbanag nga isimpa kakabsat nang nangruna iti daytoy nga tawen wenno conference year 2022-2023. Aramidin tayo wenno umayto iti district superintendent tayo toy. Ken kastamat kayat ko nga ipakamuka da kayo that this coming July 31 inton umay nga Hulyo 30 maysa maaramid to iti kunkuna tayo nga recognition Sunday. At dadagiti ni papel iti likod kakabsat no siya sinuman kada kayo iti adda ti kayat na nga iparecognize ipayamam mo kada tayo nang nangruna dagiti kakabsat nga daanak da nga nagturpos kadagiti ni pagadalan wenno anyaman dagiti nalpasda wenno naipasarda kabalin nyo nga isurat babaan iti daytoy kastoy nga papel adi jay likod po kakabsat. Tapnon di kasta mamamu tayo isuda intun umay nga katapusan. Kaya tagtultuloy tayo nga rod kakabsat no mampay 45 minutes tayon nga na late iti panagrugi tayo. Ngem numampay kasta, amu tayo launay nga tintayo panaggigimong ket saan laeng nga nakatuon wenno matmatan tayo tirelo tayo no deket matmatan yung nga nalaeng iti krus ni Kristo. Dayta iti gapuna no apay nga datayo ditoy. Saan nga ti oras no manpay kasapulan. Tati oras tayo nang nangruna dayto nga Ilocano service adda ititinga na ipit. Ken kastamat kayat ko nga ipakamu kada kayo nga iti dagiti ni agtutubo tayo ket rinugyanda iti mid-year ayan ang tawag nitong kanilang retreat iti rinugyanda di Kalman kakabsat dagiti tutubo tayo ket aglipas danto madamdama isungad danto closing service ket babaan daytoy nanumong adipen ni Apo isunto iti mangipaay wenno agsao kadagitoy nga agtutubo malbot ti Pangaldaw Summer Institute gayam dati ni Kwada aramid da nga retreat isungam aming agtutubo no mabalin no adanto panawen nyo kakabsat ket into numalpas iti daytoy nga serbisyo tayo wenno intun malpas ti Pangaldaw umay kayto sadyay musbruk ijeto kanong masangay o mabuangay iti mauding nga serbis. Dagitoy laeng ti kayat ko kakabsat nga may pakamu kada tayo itinagan iti central ken daytoy nga gimong welcome kayo lahat. Iti epistola nga mabasa kat masarakan iti surat ni Sasha. Manipod iti may kainam nga kapitulo tikulo ginggana iti 10 kastoy iti mabasa. Diyo alilawan dagiti bagbagiyo saan amarabrabak iti Dios. Apitan to ti tao ti man nga imula na nagmulang agpaay ti apitan nanto ti patay. Paay ti espiritu apitan nanto ti biya isut gapuna adi tayo kung mamaung agaramid iti naimbag
tadumtang iti tiyempo nga agapit tayo no di tayo maupay. Ngarod, no adagun daway tayo, agarami tayo iti naimbag nga maipaay kadagiti amin na tao nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Kitain tayo iti kadakkel kadagiti letra nga insurat ko kada kayo ba mismo nga imak. Dagiti tattao ang mangipapit ang makugit kayo isuda dagiti apno aglatakdaken mangipangas kadagiti banag ang makita da. No pay kasta aramidan danto tapno mailisyan da iti panagsagaba a maipatay kadakwada gapo iti kru tong palan iti linteg. Kayat dala a makugit tayo tapno mabalinda nga ipasindayag nga anamungan daytoy a seremonya. Ngamitibiyang ko iti laeng krus ni Apo tayo a Hesukristo iti pagpasindayag ko. Tababaan ti krus na natay ti lubong kanyak kat natayak met iti lubong. Saan anaskan a nakugit man wano saan iti tao naskan ngarod nga pagbalinan a baro a parswa. No maipapan kadagiti agtungpal iti daytoy a pagalagadan iti biagda sapay kumata agtura iti talna kan kinaimbag kadakwada kan kadagiti tattao iti Dios. Tumader tayo kakabsat. Iti pakasarakan, iti ebanghelyo tayo, iti daytoy ngagsapa. Masarakan iti libro ni Lucas. Iti kapitulo sa ngapulo manipod umuna nga bersikulo agenggana iti sangapulo ket umalatiw ito iti sangapulo ket enem agenggana iti 20. Kalpasan daytoy pimili ni Jesus iti 72 pay alalalaki. Imbaw na ida sagdudua tapno numununada mapan iti tunggal ili ken lugar apapananantu. Kinunana kadakwada adu iti anyen ngembasit ti agani. Agdawat kayo nga rod iti akin kukwa iti maani tapnon mangibaon kadagiti agani. Ingkayon, ibaon kayo akas urbon ti karnero iti ayan ti arban dagiti lobo. Di kayo mangitugtugot ti supot, bayon wenno sapatos. Di kag sardeng idalan ako mablaaw isabalay umuna ako nayo adda ko makapya iti daytoy abalay. No iti dayta abalay adda tao ang managayat iti kapya agbatin token kuana iti kablaaw yo. No awan ibabawi yo iting kablaaw yo. Agdagos kay ti dayta balay ket kanenyo ken inumenyo ti dasarda kada kayo tarumbeng a matandanan ti agtrabaho. Di kay agalis-alis iti pagdagusan nyo. No sumrekay ti maysa ket awaten da kayo kanenyo ti dasarda kada kayo. Paimbagan nyo dagiti masakit iti dayta nga ili ket kunayo kadagiti tattao sa diyay, asidigen kada kayo ti pagarian ti Dios. Ngem no sumrek kayo ti maysa nga ili, ket di dakhay awaten, mapan kayo kadagiti kalkalsada ket kunayo. Uray ti tapok, ti iliyo, akumpet kadagiti sa kami, punasan mi, ang maibusor kada kayo. Iti sangapulo ket enem kinunana ni Jesus kadagiti adalan na ti siya sinuma na dumngeg kada kayo siyak ti denggen na. Ti saan nga umawat kada kayo siyak ti saan na nga awaten. Ket ti saan nga umawat kanyak iti nangibaon kanyak ti saan na nga awaten. Siraragsa ka nagsubli dagiti 72. Apo kinunada, uray dagiti demonyo nagtulnog na kada kami, itibilen mi ida itinagan mo. Insungbat ni Jesus, nakita
ni Satanas anat nagakas kimat manipod langit. Dinggan nyo, inika na kayo iti panaklin apang mangbadak dagiti uleg ken manggagamak ken mangparnek iti bilig iti kabusor. Awanto ti kaan-anwan nyo o pakaan-anwan nyo. Ngem saan kayo kumangagragsak, gapu tagtulnog dagiti dakes nga espiritu kada kayo, agragsak kayo ket di, tana isurat dagiti nagnagan nyo sa dilangit. Dagitoy iti sasao ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Asmana
Agyaman tayo manen, dahil na pintas launay nga kanta iti koro tayo. Agkararag tayo. Itingkam wenno ti iyay mi iti sangwanam, tapno agrukbab, agdayaw. Ken partes itingkam panagdaydayaw ket no kasano kami ngagdengeg dagiti sasaom o apo. Isu nga namnamaon mi ti ingkam panagdingdingeg ket malukatan dagiti laplapayag mi ken kastamit ti puspuso mi. Tapno anyaman o Dios iti kayat mo ngay padanon kada kami ket masalimot-motan mi kadagiti kaungan mi. Tapnon addanto balon mi kired mi a makisaranget no anyaman o Dios dagiti pagdaldalyasatan mi. Daytoy nga dipen mo para buram iti takneng nga agapuken ka o Apo itinagan ni Jesus. Amen. Idi napalabas Domingo ketada imbaga iti maysa nga manurat nga daytoy iti nakitak nga nagtalinaed nga isut na panunot wenno mensahe. Tada maysa nga gayem, maysa nga imay kadatayo ket isu ti impos na yan ti FB na. Nga kastoy iti kuna ti maysa nga manurat, what you have to be like tomorrow depends on the choices you make today. Nagpindas launay yan, no ti kayat tayo, kapag balinan tayo, ti kinabikatan tayo, wenno ti sumarasarunong aldaw iti biyag tayo, kit daytoy nakadepende no anya ti pinili tayo ita. Ken kastoy met iti kinuna ti maysa nga manurat manen nga adu iti makamamu ken kuana babaan dagitin sursurat na. Akasto iti kinuna ni D.L. Moody. Iti Ingles ket kastoy iti panangisurat na. God isn't looking for great people, but He is looking for people who realize the greatness of God. God isn't looking for great people, but He is looking for people who realize the greatness of God. Itatay, tumangtangad akyan tirelo, ni 15 minutes sin ko late tayon. Kalkalpas pala ang ti sinaruno. Ti may sa ijay likod. Ni pastor, kanana ang tasermon mo. Ay saan ko na? Madi. Talulaingan. 3 minuto. Orasan nyo, 3 minuto ko na. 3 minuto, tapnon, 30 minutos. Numampay kasta kakabsat. Nung amirisin tayo, dayto ng imbaga ni D.L. Moody, iti Ilocano mabalin na kastoy iti pangitarusan tayo. Saan agsapsapul iti Diyos kadagiti tattao anatatakneng? No diket agsapul iti Diyos kadagiti tattao ang makaamam mo iti kinatakneng iti Diyos. Wenno panakabalin iti Diyos. At dadagiti nagana kakastoy iti panagkunkunada kadagiti anak da. Malabit nga may sakad ta, ngimno sa anak agyaman teken apo. No ajay may sa nga anak daket nalaing
Nangangato iti grado da iti eskwela. Kun kunada, ag doktor to dayta. Wenno, abogadon to, talaan na dayta, ang ubing, naglaing launay. Wenno saan, engineer to dayta. Dagita, kakabsat. Iti may sawang-sawang, dagiti naganak. Ngem no iti maysa nga anak daket nakapoy iti ulo na iti eskwela, tapuro wasay iti grado na, nagpastor kalatan anak. Agpastor kalatan. Pudno ka de. Ngem amoyo kakabsat, hangko nang ngigan iti naganak ko iti kasta. No deget iti maysa nga kunkuna ti maysa nga antik, amoyo idubing kayo. No maturog kayo, ililay hands na kayo ni inang iyo. Maysa kuma kadaginak ko na nakitagpastor. Naibagadan idik pastor akon daytoy. Taawan iti maaramin, tapuro wasay mo, iti gradok namin. Daytoy kakabsat, iti ado nga panagkunkuna, dagiti naganak. No nalaing, kasla presyo, iti gasolina, ken diesel, iti grado da. Oh, perfect, ano? 90, 96. Engineer, doktor, abogado, anya pa, dagiti nangangato nga kurkurso. Ngem no puro wasay, agpastor kalaengen, agdiakone sa kalaengen anak. Iti panagkun ko na, dagiti daduma, maipanggap kadagiti papastor wenno diakoni sa kakabsat, ket maysa daytoy a propesyon. Ngem no pudno iti panagkunkunada apay nga ado iti agkit-kitaket asumre iti kastoy. Tano ipadpad tayo daytoy iti sabali a propesyon akas kuma iti mamaestro, mamaestra. Adayo araya iti bilang daytoy ken kadagiti papastor ken diakonisa. Isu nga iti panagkunkunami. Daytoy ket saan na profession no diket quote and quote calling. Isu panangayab. Isu iti panakapili. Pinili tapnon ibaon. Gaputa pinili ken ibaon masapul nga rod iti panagtulnog. Sa dinuman iti pakaibaonan na. Tapudno launay iti kinuna ni D.L. Moody nga iti Dios ket saan nasapsapulan dagiti nalalaeng wenno natatakneng taamu ti Apo Dios, amu ni Apo Dios, asaan ngagtulnog dagitoy no anyaman wenno saan man iti pangibaonan na kadakwada. Ngem dagitay pinili ken inawagan wenno inayaban akas dagiti adda iti nabasa tayo iti nasantuan a surat nga naibasa kada tayo tatay. Kada tayo akas kadagiti adalan napanda kadagiti ili wenno luglugar nga awan amamuda. May sapay mapangka iti lugar nga awan ti amamom nga kunapay ni Apo tayo Jesucristo saan ka nga mangitugtugot ti anyaman nga sadikwam. Supot, bayon, sandalyas,
wenno kwarta. Ken kunana pa'y makidagos ka. Kadagiti agnanaed sihay. Makipangan ka kadakwada, kadagiti balbalayda. Kat no anyaman, iti pasangod da, ipakanda, wenno ipainom da, inumamot. Nagrigat launay kakabsat, iti kasto. Apagmimisyon. Iti parte ti Batangas, may sana kadagiti pioneer nga nagmisyon dita. Nagrigat, iti may sa nga gangganaed, kakabsat amapan, agbalay-balay, tapos saraan da ka, iti pintiran. No saan makitungtungtung da, adadalaeng dyan ti tawa. Kat iti kun ko na may kabsat, mabalin ka di, agkararag tayo, kararagan ka. Gapot ang manggigda di kararag, alangarod. Iso nga pun kunada, si kanto magtangtangad. Nagrigat launay kakabsat. Iti pinili wennog tulnog ngem no ti pinili ket saan nga mayan nurot iti kastoy nga aramid. Haan nga mapan. May baon ka di wenno makaibtur ka di dagiti saan nga pinili. Wenno natulnog, wenno agtulnog iti ayab ni Apo, saan? Ngem numatmatan tayo, iti napasama kadagiti 72 ket nagtulnog da kadagiti bilbilin ni Apo kadakwada. Kastoy iti pakayarigan na. Adu iti anyen wenno apiten, ngem basit iti agani wenno agapit. Apay tabasit iti agapit wenno agani. Narigat launay kakabsat. Dagitoy laeng imawat ken nagtulnog ti mabalin ken maikari amapan iti pakaiki dalanan da. Narigat ko nagtakastoy iti kinuna ni Apo Jesus akas nangigan tayo itatay. Ibaon kayo akas urbon iti karnero iti ayan ti arban dagitoy lobo. Anya iti pagibtur iti maysa nga urbon iti karnero kadagiti arban iti lobo. Baka kunkunayon, wenno si kanto, iti mapan, manjakon, Apo, agsubli na kun. May isa nga trabaho, kadanak ti Manila, inayabanak ni Apo, babaan kadagiti adipin na nga papastor. Imbaon nak ni DS, mapangkajay na Sugbo, ijay Batangas, ni Jakpay na sirisirip no anyat nga lugar dayta na Sugbo o dayto iti 400 pesos pamasahe 75 pesos mapampalaeng idi kit anya nga iti taraon kunton makamuntulatan ni Apo kanyamon napanak awan ti amok may salaeng nga bag nga basit di lupot ko laeng napanak. Ibaon na ka kadagiti natakneng wenno talagang disusi, di kandado pa'y nga Roman Catholic iti Batangas. Apain da ka, anya pa'y dagita, amin nga banbanag. Isu nga kun na dagiti daduma, manjakon, agawid akon. Kastoy gayam iti misyonaryo nga imbaon ni Apo. Agsubli na kon Apo.
narigat launay. Iti kastoy nga lang nga kakabsat, iti kaadwan na kadatayo. Saan kay man amay sa kadagiti nagtulnog amapan, kadagiti na dumaduma aluglugar, tapno ni waragawag iti ayat ken panangisalakan iti Dios. Ngem daytoy iti amok. Daytoy iti amok launay amay saka kadagiti napagasatan anakangeg wenno pinaimbag dagiti imbaon ni Apo Jesus isu nga adda ka ita ditoy ta napagasatan ka launay. Adda ka ditoy iti kaadam ditoy kabsat gapu ta napagasatan ka naparaburan ka launay babaen iti asi ken dungo iti Dios babaen dagiti imbaon na. Anya nga rod iti kabailam akas pakaimatangan iti nakaibaunam. Adu ala nga kabsat iti panagserbi ken Apo Dios. Ngem ammo tayo lang unay iti kalkalikaguman iti Dios ken ka. No anya iti kabailam aramidem nga si ayat dayta. No sa dinuman iti ministeryo nga isut nang ibaunan ken ka ni Apo agtulnog ka nga si ayat ken kuana. Namnamaem kabsat iti kari ti Apo. Akas nangigantayo tatay, awanto iti pakaamanwam. Awanto iti pakaamanwam. Ipaay ni Apo Dios iti anyama nakasapulan tayo. Tapod no launa iti karina kadagiti agtultulnog ken agtungtungpal kadagiti bilbilin na akas ken ka. Ipaay tay nga rod ken kuana dagiti rumbeng ket awaten tayon tumet dagiti rumbeng nga isot pagsayaatan iti bibiyag tayo. Kabayatan iti kaadda tayo itoy alubong. Kunay ti maysa nga kanta ti Dios alwadan naka kan kanayon ti inaldaw. Amen. Dawatek man ti may nga kabsat nga bumadang ken ni manang may sapay wenno may sapay. May sapay nga lalaki. Okay. Tumader tayo amin kakabsat. Apo dakada kayo. Kastamat. Itagayo ti Apo. Rumbang agyaman ka nagdayaw tayo. Agyaman ka ken ka ama kastalaunay ti panagayat mo iti lubong inted mo ti anak mo amang isalakan. Ti Apo iti amin nabiyag imay nakipagyan kada kami nangan ka nang isuro kadagiti tao akipangan kadagiti managbasol kad nagunod na nga agpaay ka ti baro a tao.
iti danuro kan Espiritu. Nakita mi iti dayag na no pay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam si ayat ngay mawat kan patay iti krus. Babaan iti papatay na, minawayaan na kam iti panakabalin ni patay, babaan iti panagungar na, intad na kakami iti biyag nga agnanayon. Idi rabii apanangtad na iti pagina paay kadatayo nangala iti tinapay. Idi makapagyamanan inted na kadagiti adalan na ket kinana alaen nyo kanenyo daytoy ti bagi nga napisi gapu kada kayo. Idi kalpasan iti panangrabii inala nati kopa. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana uminom kayo iti daytoy da kayo amin. Daytoy ako pa iso ti baro atulag iti darak ana ibukbok amay paay kada kayo ken kadagiti adu. Agpaay iti panakapakwan dagiti basbasol. No kanenyo daytoy at tinapay ken inumenyo daytoy ako pa mapabaro iti kapadasan nyo iti kadan ni Kristo kada kayo iti yumay na iti maudi a panagbaligi. Datayo amin, iti sasangumi iti lamisaan mo o Diyos. Saan kami kagtalag iti bukod mi akinutindeg no di ka iti nabuhus nga ayat mo. Umay ka magsipot ang mumi, itilagang kapuspusan, tapnog biyag kami, ken masarakan mi, itinatapinayon, apanakapnag, isu, iti panagtalak mi ken ka. Sapay kumata, iti panaglak kami, iti daytoy sakramento, makatulong, iti naimbag, apanakamu mi ken ka. Mangipalagag kada kami, iti panagbiag, nga nadaan iti naurnos, apanakaawat, iti pudno, a kinataomi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. No kanenyo daytoy at tinapay, ken inumin nyo daytoy ako pa. Mapabaro, iti kapadasan nyo, iti kaadan ni Kristo kada kayo, iti yumay na, iti maudi, a panagbaligi. Amen. Magtugaw tayo kakabsat. Ket maawis am amin nga agayayat ken Apo ken inayat insalakan ni Apo ang makipagrambak iti kastoy nga padayana. Aramaten tayo kakabsat iti tenga duwa nga pila iti intayo panangala dagiti nga elemento adtoy dagiti anak ni Apo nga isu kabadang tayo ken aramat tayo. Ngem no adda kabailan nyo, wenno panawen nyo, mabalin nyo tagparintumeng sakbay nga maagsubli kayo kadagiti tugtugaw yo. Ken kastamet kakabsat, no kalpasan iti pananglakam tayo, tapnon iti oras tayo, ket hantay unay nga umadayo, mabalin tayo muten nga idaton dagiti karkarid at daton ken apagkapullo tayo. Ala kakabsat, umay kayo, tani Apo ay ayaban na kayo. Dati kanyo.
Tumakder tayo kakabsat. Agyaman kami ken ka o Apo. Iti parabor daytoy ngayon kami panang rambak iti maudi panang malem nga may palpalagep kada kami iti ayat dungum ken asim. Babaan iti panagtutuok panagrigrigat iti papatay ken iti panagungar ni Apo mi Jesucristo. Babaan iti panang palpalagip mo kada kami iti ayat isungada kami o Apo a makipagrambak tapudno launay nga iti biyag nga isut insagot mo ket agpaay tulaeng ken ka. Numampaysan kami nga may kan kadagiti basbasol mi ngem ammo milaunay iti ayat mo nga di mabubus itunggal maysa tapnon babaan daytoy nga isut insagana nga parabor ket makipaglakam kami makipagrambak kami iti dayta nga ayat mo. Wenno Apo dagitoy nga anak mo nga naglakam ket sika nga rod iti mang bendisyon kadakwada ita into no bigat ken iti agnanayon iting kampanagdalalyasat iti daytoy nga biag. Amen. Agtalinaed tayo nga si tatakder bayat nga makankanta iti himno ti panagyaman kan panagdisipulo. Bali
iti panangidalan mo kada kami, O Diyos. Tapnon maturong mi ti kaimbagan. Nang nangruna, no kasano kami nga tinipon mo manen iti daytoy may ken kagrukbab agdayaw kenagiyaman. Wenno Apo awan ti maramidan mi no sumina kami ken ka. Ngem gapoy ti parabor asi nga itinasantuan nga espiritum ket inturong na kami. Tapno iting kami panagmaymaysa tapnon lak amen mi. Iti parabor iti Santa Cena nga makipagrambak iti tunggal maysa nga anak mo nga si Ayat, si Dudungo nga isot makapulpulapul mi pagyamanan mi launay o Apo. Ken kastama tinikkan na kami ti gundaway nga maipaay may daton mi iti bibiyag mi. Ken kastama to Apo dagiti ni adda kada kami wenno kabailan mi. Kas kuma kadagiti sagsagot daton apagkapullo wenno karkari. Ket sapay kumao Apo ta bendisyonam dagitoy tapnon maaramat nga isupay iti pakilaulawaan iti pagariam ng nungruna iti daytoy a lugar. Babaan da iti iglesia, babaan iti tunggal maysa nga naayat iti misyon mo. No man pa'y kaaduan na kada kami nga saan awan ti gundaway nga makapan iti sabsabali nga ilili wenno lugar. Ngem daytoy o Dios iti ministeryo nga isu timpaay mo kadakwada. Bayam kadiwa Apo nga maaramat dagitoy nga anak mo kadagiti talugadeng nga isut impaay mo kadakwada. Bendisyon namin ti biyag iti salun atda ken kastamat ti pampamilya ken iti pagsapulan da. Agyaman kami met po kadagiti anak mo nga simbang bay ti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada. Madda ka nga rod kadakwada. Babaan o Diyos iti nasantuan nga espiritum kabayatan iti panangdaldalyas at damanen iti baro atawan nga isut impaay mo kadakwada. Agyaman kami met kadagiti anak mo nga pinaimbag mo kadagiti anyaman o Diyos sa saksakutan ti bagbagita. Agyaman kami kadakwada tanuman pa'y dagiti daduma katawang pa'y kabailanda nga mamumilaw unay nga babaan iti panakabalin day tadakulap mo ipaay mo tinananay nga kired sa lunat ken pampaimbag kadakwada. Kadagiti anak mo Dios nga nagturpos iti panag-eskwela da ket sapay kuma tanuan yaman dagiti kalkalikagom da ket magunod danto gapu iti parabor mo asim ken panangisalakan mo kadakwada. Adu dagiti kiddaw mi o Apo kas kuma kadagiti anak mo ngagkasapulan laun unay pinansyal. Dagiti anak mo nga adu dagiti nibanbanag nga isot kalkalikaguman da iti panagbibiyag da. Dagiti pagsapulan da ikkam kadeo Apo wenno paraburam pa iti pampamilyada iti pudno nga ayat ngo ken rago ragsak tapnon maramidan da dagiti banbanag nga isu o Dios mo kadakwada. Nang nangruna no kasano iti panagmaymaysami iti iglesia nga isu nga impaay mo nga pagkakadwaan mi ken kastamo to Dios iti daytoy nga nasyon iti ilimi nang nangruna iti baro nga patugaw mo nga isu ngagpangulo kada kami. Bendisyonan na kami apada-pada o Apo tapnon iti kalkalikagom mi nga pagilyan mi ket rumangay maipulang iti pudpudno nga isu o Dios maysa kadagiti natakneng na Kristyanuan nga nasyon iti daytoy nga lubong makitan to ak may tanok to o Dios itinagan mo. Agyaman kami kadagitoy nga anak mo agyaman kami iti bawat maysa kadagiti sasaom wenno sarsarita
nga naipaay ng ngaganmi iti daytoy nga agsapa. Si kangarodo apo, iti namnamami, iti amin, nga panagbibiyag may tinaga ni Jesus dagitoy, itikid daw mi. Amen. Ti ama ken anak ko, ken Espiritu liliwan, dayawan di langit ken ti dagat. Kakabsat ko ken ayate kidaw unay, inte nga rod padapada, nga awaten itinananay nga bendisyon, aparabor ti Apo Dios, nga ken panang salaknib, panang isalakan ni Kristo kada tayo. Iti kada tinasantuan nga Espiritu na tapnon liwliwan naka ken alwadan naka, awaten tayo ken isukuma iti maadda kada tayo, ita ken itegnanayon nga wan inggana. Amen.